Sabalun lagu dilenongkan dari Bang Boni Pandam Gadang, yo dipapanjanglah lagu nan iko, cuman pasan kabake tukang oyak. Gak lain pulo sajuak-sajuaknyo basalam jo Lusi nan iko, keceknyo. Banda Sapuluah. Di ati lah, sayang. Baa tu. Adaik iduik madang dunia, adaik gantiang madang putiah tagangnyo. Bajelo-jelo urang tuo punyo umah naiak ameh samato. Tangan uji lakak disimpai arek, arek-arek marito ambiak ka pidoman. Dek Pak Waka, cubolah pikia, kok lapeh badia. Nan salatuih pidiak dahulu, nyato-nyato tibo andaknyo. Di alamaik ka taulang, tak mungkin lai sabab piluru. Tingga ciek jan tibo sasa kamudian. Sabanta dulu. Nan partamo ko dari nyo Mak Son, kato wajib ka basambuik kabake nyo Bang Boni. Tanang-tananglah duduak di situ, beko dijawek sabab sadang sasak angok Mak Son dulu. Dari Dalabai, Danas, Sumarak Telawi, kloter yang kesekiannyo. Mohon pamit kabake nan basamo dahulu satapak, kudian rekan-rekan agak satumik, kikeknyo samo sajo, sabab bala bito, lah patuik jarami lapuak, lah lamo bana dek tarandam, lah patuik mato mangantuak, ari lah laruik tangah malam. Mangkonyo, tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Lanjut. Dari Kumango lai datang samo bagurau samalam ko. Lah batahun rimbo tapanggang, api ditunggu nyalo juo. Dari nyo Bang Boni, saketek pasan kabake nyo Mak Son, jan dicari alasan sajo, Mak Son. Kini jawek sajo, buliah apo indak Lusi ko duduak di sampiang Bang Boni sampai gurau salasai. Itu sajo nan nyo pintak. Indak sasak angok, indak sadang sibuk, indak sadang inyak, sadang iten bagai. Jan banyak bana alasan. Bang Boni, mangkonyo maleh Mak Son manjawek tanyo Bang Boni, konyo sakik ati ndak sakik ati, tapi agak kecewa saketek. Janji Bang Boni ndak tapek, bajanji kalau baralek gadang Mak Son, nan limau. Untuak parabuangan, agak satangah oto Bang Boni batangguang jawab. Ma nyo ko, jan satangah oto, satangah incik sajo ndak tibo doh, keceknyo. Dari Jarum Alui, saketek pasan kabake Bang Boni. Bang Boni, manga dek sainggo di bawah duduak bagandiang sajo Bang Boni mintak malam kini. Baoklah ka Pandam Gadang, baok pulo ka Pondok Limau tu, a lo salahnyo. Cuman pasan saketek kabake Bang Boni, ati-ati mambaok oto Bang Boni, jan sampai kanai kulah harujuang Bang Boni. Sabanta dulu, harap mulai. Bapasan kabake Lasri, mangkonyo mintak duduak dakek Bang Boni ko, iyo tu bana nan ka barundiang en, sabab dipatuik-patuik dek Bang Boni, gak ancak sapik udang jo pado Lasri, keceknyo. Bang Boni ko pasan dari Mak Son, itu anak ambo tu Bang Boni, nan giginyo bakawek, nan rambuiknyo pirang tu. Jadi kecek pulo simpai Bukik Putiah pulo beko dek Bang Boni, keceknyo. Rombongan Kumango lai datang cako, tapi ndak tadanga suaronyo. Lai bagi kopinyo ko Mak Son? Lai bagi nasi gorengnyo ko Mak Son? Aji Con. Dek ndak ado nyo ka mungko ko, ha. Bau Bistura. Lah di dindiang duduak ateh sanda. Pataguah iman lahia batin dacon, kan lai tibo bengke Asan, jo kawan-kawan papueh bana bakandak bana sapuluah, namo lagu. Bengke Asan rangkui mango, dangakan kini kok kito ka main koa. Tolong dipakai sipaik main ka sampai, bialah indak ka coki, bialah tido dek kito putuih nan paralui. Dari Rangkumango, jo rombongan bakawan-kawan, pintak buliah kandak balaku lah dijuluak, walaupun lah dijuluak mangko larenyo, ye. Dipapanjang lagu nan iko, naiak Imih baliak, ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun nan sabanta ko, sabab balah bitu Imih. Lah 13 taun rimbo di tapanggang Imih, nan asoknyo mambubuang sarupo itu juo. Pasan dari Rangkumango. Dari Bang Boni, bapasan ka bakeh Mak Son. Mak Son, kan dek Bang Boni tahu kalau nan iko ko anak Mak Son, mangkonyo baniaik manggilai elok-elok Mak Son, indak ka disio-siokan. Itu bana pasan dari Bang Boni. Lah sabaliak awak mandanga, diagiah lagu ka nan lain banda sapuluah, nan bamintak badendang kami basamo, dek Rangkumango mintaklah lagu amak. Oi, dek dacon dangakan kini, oi, kok udah ka main koa, tolong dipakai. Sipaik main ka sampai, bialah indak ka coki, bialah tido dek kito putuih nan paralui. Oi, dek dacan jo bengke Asan ko indak ado bana nan kaliang caliak ramolai samalam ko. Taragak ka sia ka dilapehkan caliak ramolai tampak nan kaliang. Lai saroman balain rupo. Oi, mak. Sabanta ramolai. Mak Son. Kalau ciko agak genyo Mak Son, yo tingga marestui sajo Mak Son lai. Sabab balah bitu, nan anak Mak Son ko tando lai pulo, ado atinyo ka bakeh Bang Boni. Lah nyo puta tampek duduaknyo. Cako iyo bajarak-jarak sangenek, kini lah bagandiang. Lah basingguangan bahu kami, keceknyo. Pasan dek Bang Boni. Baa Lastri, lai ndak angek Lastri mamandang. Dek lai banyak rombongan datang, pataguah iman lahia batin, dek Bang Dadal udah den ka lai pulo. Oi, dek dacan dangakan mila pado digilo bungo angin rancak dimabuak, asam tuak lah jaleh pulo kuandaknyo. Oi, mak. Sabanta dulu. Suni, pupuah salagi lai bagigi, Suni. Isuak gigi tak ado rawan murah ka manga awak lai. Pasan dari Lastri. Sabab Lastri walaupun dak badakek bana tingga, tapi Lastri tahu nyo santiang mamiliah limau ko. Tantu dek nyo ma nan super, ma nan A, nan B, C nyo ko. Pasan darinyo Lastri. Oi, di congkong basimpang ampek. Oi, ka mudiak sabalah bana ka ilia, kampuang Galagah, ka pintu balai nan gadang di sinan aua nan kiramaik limau manih. Sandaran alu kamuniang pautan kudo. Oi, dek kami dah tadorong amek, kironyo malang ratak tangan nan bak malapeh, badia pacah dantam kuaik, pidiak manyimpang tembak tatibo, di alamaik nuri basarang nan tatuju musim pabilo ka masuak. Sabanta mulai. Oh, ko pasan dari Jan Alui ka bakeh Bang Boni. Bang Boni, kalau baso awaknyo tibo di limau nan iko ko, limau kacang ko. Ngenek-ngenek tapi rasonyo podiah, keceknyo. Ko darinyo Bang Dadal, rombongan Sumarak Talawi, pasan ka bakeh Lasri. Lamo je manunggu lai ko Lasri mangko ka duduak dakek Bang Dadal. Ha? Alun jo sudah rundiangan jo mamak tu lai Lasri, paralu mamak Lasri paralu laki keceknyo. Tikam dek Mama si Kamba, pasan dari Bang Dadal, rombongan Pak Wakas, Sumarak Talawi. Tapi sabalun Mama si Kamba manikam, Ko dari Bang Boni bapasan ka bakeh Jaro Malui, awak iyo katuju limau keceknyo. Tapi baa raso limau nan itu antah ndak tahu awak keceknyo. Kok lai tahu Jaro Malui, kasih tahu dong, pasan dari Bang Boni. Ndak obeh nan itu keceknyo. Elok-elok Bang Mancun mamilin tampuak Bang Mancun. Beko limau tabaok nan tampuak jan maupek keceknyo. Situ duduak. Ndeh, iyo basoba juo Dadal Bandit dulu, sabab bala bitu, neh mamak ko alun juo sudah rundiangan lai keceknyo. Dari duo nak tigo, tigo nak ompek keceknyo. Basaba dulu, Yang. Jan pulang dulu. Naiak Mama si Kamba. Ndak ado kandak, oi, nan tatagun. Dang adek mamancun jaleh-jaleh dari Padang Panjang lai tibo. Oi, Bang Botak, oi. Oi, dek Bang Dadal, dek capek tarimo pasan. Elok-elok kandang batanun, jan pangkok kain salah banang, jatuah ka bawah haragonyo, oi. Sabanta, Wati. Kalau cito agak-agaknyo Lasri, iyo melah. Duduak sajolah di sinan, ye. Sabab bala bitu, batanyo pulo ka meja kami nan di, ka meja nan di sinan. Nan Jaro Malui ko biasonyo rami rombongan ko. Baa malam kini, kok ketua sajo dak in Jaro Malui nan tadanga suaronyo, Bang Dot. Ah? Bang Debi, Bang Codoik, Bang Anton, Bang Dudung, di manakah duduknya? Nan moyak, candonyo si Anggun dek Bang Dadal danga jaleh-jaleh nan di lua baitu pulo. Maratok gadang Bang Dadal ayam rabun disangko talua ka manateh batu taonggok di araminyo. Kato bajawek ka basambuik dari Jaro Malui ka bakeh Inel, kalau anggota kami, Nel, cukuik malam kini lengkap, ndak do kurang gak surang juo, taga baalah mangatokan Inel nan kurang mamandang ka bakeh kami, duduak di sinan yo di sinan sajo, ndak malengong-lengong ka Jaro Malui, mangko tak tampak di Inel baa anggota kami cukuiknyo malam kini. Dari Jambatan Gantuang, ado Bang Boni. Papanjang lagu 100.000 tapi baliak 95. Dari Bang Boni pasan ka bakeh Jaro Malui. Sabanta Lusi duduak dakek Bang Boni, nyo lah mintak suok nyo makan, baa agaknyo ko lai. Ha? Ka dipapanjang, dipapendek ko Jaro Malui, pasan dari Bang Boni. Nyo batanyo ka Jaro Malui, dak ka Lasri doh. Baa Lasri nangek sajo. Ah, baitu. Iyo, Jaro Malui manyuruah ko. Rancak unjuak Jaro Malui, Bang Boni. Baa dek makan sajo nyo ka basuokan, baoklah sampai ka Pondam Godang. Baok inyo baporak limau bagai, keceknyo. Oh, mamatiak limau bagai. Baa dek Bang Boni? Dek Bang Boni dangakan dulu, dek rang banyak tarimo pasan. Dek manampak kain baru, Bang Boni baniaik manyaruangkan, oi. Sabanta. Oh, dari Kanda Tede, Kanda Taduang, nan duduak paliang sese, paliang balkon. Sabalun kisah mikro ka bakeh nan lain, iyo nan sabanta jo kateh ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun nan sabanta ko. Dari Bang Botak, Bang Dadal, bukan kami baibo ati malam kini. Ha, ko Bang Botak mewakili bapasan ka mungko, dek meja kami asal lai bagandiang Pak Waka jo Ibu Bayangkari. Kok indak bana Bang Botak jo Bang Dadal, nan ati kami lah sanang sajo. Bapaham lah tantang itu. Lasri, kok kamari Lasri jadi, kok indak bonti keceknyo. Oh, bapasan ka bakeh Mama si Kamba. Mama si Kamba kainnyo kan dek lah lusuah mangko indak tantu deknyo, eh. Kalau lah kain baru ko Mama si Kamba, indak sia-sia sajo pasti baniaik manyaruangkan keceknyo. Kok ndak picayo tanyo ka Jaro Malui. Pasan dari Bang Boni. Oh, Pak Guru. Oh, Pak Guru. Ko manga ko? Dari Pak Guru, siriang kandak nan samo, siriang riak jo galombang. Iyo naiak Mama si Kamba, ulanglah pantun dari mulo, elo dari pangka, sabab bala di bitu. Iyo, dari Pak Guru bapasan, kalau lah dapek nan baru, nan usang pasti tingga sakali. Jadi jan baibo ati nan usang-usang, keceknyo. Pasan dari Pak Guru. Jan baibo ati nan usang-usang, nan usang-usang. Lanjut. Dek didangakan dulu dek Pak Guru, baitu pulo. Kok banyak bana kain nan baru, indak sakilek jo kilamoi. Oi, Mak Kanduang. Duduaklah cepek di nan pandai, batanang bengkeasan lah mandanga Pak Waka baitu pulo. Asa dapek awak mamakai usang saketek, indak baa nan pokok merek bugi lamoi. Balam batu kuala sairiang jo kawan-kawan bengkeasan ka lai tibo jo rombongan. Sajak mamakai pipa gadiang indak mamiliah rokok kawan. Sabanta, dari Jaro Malui bapasan, eh, ado Yori Lesek malam kini, eh. Ah, ndak tasapo Jaro Malui dek Yori Lesek lai. Manga manyolek-nyolek, manumpang sanang ka bakeh Bang Boni Yori Lesek, keceknyo. Mancari baun. Oh, dari Kanda Taduang. Ulang pulo lah pantun nan sabanta, mulai koko, Kanda. Ulang dari mulo, elo dari pangka, sabab balawi tu di mungko bana duduak mi, tenda bocor, ka talingo masuak aia Kanda, keceknyo. Uda Taduang usah bapaliang sampai pagi, lah kito siko mandangakan. Sajak lah banyak nan bapipa gadiang, kurang mamiliah rokok kawan. Santai, Mi. Bapasan ka bakeh anak DJ. Jan model itu bana gadang salero, yang pi dapek puncak iduang dek kulek lai. Kana-kana ma nan di sampiang lai makan apo indaknyo, ko apa nampaknyo lah peraraun pulo keceknyo. Ah, tu napa lah di balakang pulo peraun. Eh, tak salah, malam Salasa. Urang kamang baburu musang manyalak anjiang, kumbang gagok musang tu lari manyeruak, manyeruak ka rumpun belua di baliak batang durian, durian mati sabatang, heboh urang kampuang mancarinyo. Oi, dek bengkeasan Da Taduang, dacon dangakan bilah, denai tak namuah. Arok bana ko ibaraik balang-alang, kini ko dapek. Angin elok ko tibo, angin nan buruak tali putuih. Badan lah jauah, banang lah suruih, ka kumpalan hadiah diparabuikkan urang. Ensek di ma lah taicianyo. Dari Jaro Malui bapasan ka bakeh Bang Boni. Kalau model iko cando oto ka Bang Boni, ko ndak amuah Pertalite minyaknyo ko, Pertamax Jumbo. Jauah ko rantau ka di jalan ko, ka Pandam Godang, bakilok baliku pulo jalan bakeh lalu. Baa gaginyo dek Bang Boni, pasan dari Jaro Malui. Oh, sabanta, papanjang lagu. Oh, numpang lewat. Bunda Edi, tolong dangakan, ka iko bana bamintak lagu dek Bang Boni, Pak Guru dangakan juo. Dek Pak Guru, Pak Waka, Bang Boni, tarimo pasan dek arok Uda, kain baru kiro lah caia tiok raginyo dah. Kato bajawek gai basambuik dari Bang Boni ka bakeh Jaro Malui. Kalau di ati mati, di mato buto, lah kanai ati wak ko. Manga Pertamax, atur, minyak atur, bitu? Aftur ko, dikayai juo ko, pasan darinyo Bang Boni. Baa agak ginyo dek Jaro Malui. Jaro Malui tu mangko bapikia-pikia juo. Baru Pertamax saketek minyak taraso ka maha sajo. Sabanta. Bang Boni, kalau lah aftur minyaknyo ko, leh, indak ka manjadi pesawat Sukhoi nyo beko. Jan nyo lantak beko bukik di Pandam Godang tu, runtuah beko parak limau, Bang Boni. Pasan dari Jaro Malui. Banda Sapiluah lah tadanga, samo bagirau samalam ko. Payah mangaja ladiang tangga, indak bacarai jo ulunyo, Mak. Ai. Lai tibo Jaro Malui calon minantu tu bantuaknyo. Manangih tabu dadal nan dak luruih dek kilangan bapiuah juo. Ai, Mak. Makasih. Ketua ko, mohon maaf, Ketua, jangan ada unsur ketersinggungan, ya. Kok maha, kok murahnyo lah minyaknyo, asal tabali dek awak, alo salahnyo ko, Ketua. Ndak sarupo Ketua, salaruik salamo nangko nan karajonyo sio-sio, mamupuak sawah tagadai. Contohnyo, di tabek, awak ni mamupuak angku peto sajo nan di asianyo. Pasan dari Bang Boni, ko mohon maaf ko, jangan ada unsur ketersinggungan, ya. Tukang oyak polongan asok sajo. Panyambuang lidah. Itulah kalabiahannyo Ketua Jaro Malui ko, Bang Boni, Yori. Bialah awak nan mamumpuak, urang nan maambiak asianyo. Ibaraik manompang biduak banakodo ko, nyampang karam awak bisa lapeh tangan. Dada tidak sengaja. Bisa bantuak itu. Pasan dari Jaro Malui. Sabaliak kito mandanga. Oi, malaki gurau salasai. Dek Pak Ketua, tolonglah paham samo di siko. Samalam ko kandak nan samo didendangan. Oi, sacameh Apak Ketua, kalau dulu iyo sawah tagadai, tapi kalau sawah ciek ko mungkin ramo lai ka manjamin, baitu bana samalam ko. Dek Ketua alamnyo paham samo di siko samalam ko. Kalau sawah Pak Ketua rang kayu tanam, indak nio tangkai pangkua ciek basamo. Sabanta. Ndeh, kalau ciko agiahnyo ramo lai, yo mati mamak dek agak agiahnyo ko ramo lai. Lai ndak dek sakampuang sajo ramo lai mangko batagakan banang basa ko, keceknyo. Sia manyabuik tu sakampuang lah jaleh tu anak denai, baitu bana samalam ko. Mangkonyo denai kini manangguang itu indak sawah tagadai, sabab ramo lai manyimpan surek carainyo. Sabanta, sabanta. Jaro Malui. Madok bana Jaro Malui ka bakeh Bang Boni Pandam Gadang malam kini ko. Lai ndak diasuang-asuang lastri Jaro Malui ko. Sabab angek tada pado galeh nampaknyo ko, keceknyo. Lah ditanyo elok-elok, tanang-tanang, babisiak dek Bang Boni ka bakeh nan di sabalahnyo ko Jaro Malui. Disangkonyo kok lah barangkali jando sarupo nan di sabalah Jaro Malui tu pulo, eh. Ruponyo basegel. Gadis belum pernah disentuh laki-laki. Jadi baa andaknyo nan ka mungkonyo ko lai Jaro Malui? Pasan dari Bang Boni. Tu nan di sabalah Bang Boni, ndak samo jo iko doh keceknyo. Ah, tu ah, Bang Boni. Apo nan dikecek tu jan langsuang dipicayo, didangan sajo. Cakonyo bapantun, mangaku ampek tigo. Tadanga di talingo Lasri? Jaro Malui tadanga pulo. Mamak Yori. Mamak ka mungko tu jan bagiah pitnah jo lai. Beko kecek urang iyo pulo nan Lasri ko pasuang-asuang. Lah limo kali Lasri manjando ko nak katuju dek mamak nak ijau bibia Lasri taruih marando. Lasri, kalau bapantun nan badendang di ateh pentas cako itu Lusi Parambahan. Kalau nan duduak di bawah ko memang basegel baru Lasri, kalau Lusi yo ampek tigo. Tahu pulo Jaro Malui, ndak bana didangan pantunnyo Jaro Malui paliang tahu tu keceknyo. Iyolah, kalau ciko agak ginyo kito antikanlah sainggo iko, sabab balang bitu pintak buliah kandak balaku lah tajelo-jelo pulo lagu nan sabanta ko lah patuik pulo kito antikan yo Pak Waka. Ati gajah samo dilapa, ati tungau samo dicacah, kito kandak saketek surang.